Дараазында дуржулга, дуржулга дээрге опыт дээн харын. Опыт, опыт дээштиң харын черле чугаалаар дораан кижилер. Ынчангаштың ам ону дуржулга сактыр дээр. Магазин, харын магазин, маңаа де садыг деп кылган сайыра сестире. Магазин директорунга мени томуйлаан. Томуйлаар дээрге назначать дээн орустаар. Дарга аът азынган, дарга аът азынган болганымда, мурнумга салган сорулгаларымны кадрлар-биле ажылдан боттандырып эгелээр деп шиитпирледим. Кадрлар-биле ажылдаарда, удуртукчу кижи коллективтиң кежигүн бүрүзүнүң сагыш-сеткилин, угаан-бодалын, аажы-чаңын бирден-бирээ чокка беш салаазы дег билир ужурлуг. Ол ажылды канчаар чорударыл, таныш-көрүш, молдурга даргалардан арга-дуржулга айтырарымга, оглуг харыы бээр кижи чок болду. Ам оглуг дээрге конкретный дээн. Ам канчаар, ном-дептер ажып, арга-хорга азы эртем ёзугаар чугаалаар болза, методиктиг сүмелер дилеп эгеледим. Ол-ла ном-дептер ажып, номчудунуп чоруп турумда, холумга «Делегейни дескиндир» деп журнал туттунуп келди. Ол «Вокруг света» деп турар херек харын. Ажып көрүп орарымга, даргазынга хорадаза деп эге караамга илдиге берди. Илдигер дээрге харын зацепиться дээн кандыг сөс эвес бе? Япон фирманың ээзи ажылдакчыларының ажылының бүдүрүкчүлүүн кудулатпас дээш, бүдүрүкчүлүг, бүдүрүкчүлүүн дээр ам, бүдүрер дээр харын производить дээн, производительность деп чүвени ынчаар очулдуруп бээр харын бүдүрүкчүлүү. Сөстүкте ынчаар бижээн ирги. Бүдүрүкчү харын производитель, бүдүрүкчүлүү, производительность деп каайн. Производительность дээрге бүдүрүкчүлүү дээр-дир. Бүдүрүкчүлүүн кудулатпас дээш, оларның сагыш-сеткилиниң байдалынче кичээнгей салып, боду-биле дөмей манекенни тускай өрээлде тургускан деп бижээн болду. Фирманың ээзинге хорадаан ажылчын ол өрээлге келгеш, ооң манекенин шаанга киир эттеп-эттеп азы сөглеп-сөглеп алгаш, хыы хана бээр. Хыы ханар дээр харын сеткили хана бээр дээн кылыг. Хезик баанчалса-даа харын дорт очулгазын көрүп бээңер азы. Хыым ханды дээрге харын чүтек-ле ындыг адаанын эгескеп тургаштың, оозун неге аарга, ындыг ханган сеткилди-ле хыы ханар. Хыылаар. Ханында бижээн-не-дир. Чаа, харын. Ол дийин харын. Хыы ханар. Ооң түңнелинде фирманың удуртукчузу биле ажылчыннарның аразында чөрүлдээлер эвээжээн. Чөрүлдээ дээрге конфликт дийин. Бодап орарымга, бо арганы ажыглаза ажырбас хевирлиг. Садыг шугумунуң ажылдакчызы кижи болгаш, манекенни дораан-на тыва шаап алдым. Аңаа мээң эрги-хевимни кедиргеш, мээң кара салым дег капрон салды чыпшыргаш, куу шляпамны бажынга салыптарымга, мен-не олчаан. Ону тургузар тускай өрээл чогундан ажылчыннарның хеп солуп кедер өрээлинге тургузар ужурга таварыштым. Кончуг-ла хайым чер, хайым дээрге кижилер хөй, ындыг дээн кылыг чек бе? Ам көрээлиңер. Хайым. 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 Хайым чон дээр харын толпа, скопление дээн харын ол хайымныг, хайым чер дээрге хөй чоннуг ындыг чер дээн. Аңаа бүдүү иштимде амырап турдум. Кижи бүрүзүнүң ишти-хөңнүн дүрген билип алырымга эки. Меңээ хорадаан кижилер ону хондур-дүндүр-даа эттеп, соп тургайлар-ла. Хоютку аарышкыннып, алгыра-кышкыра бээр эвес. Хоютку дээрге харын пугало дээн-не. Орустаар болза. Мээң хөөкүй ажылдакчыларымның сагыш-сеткилинге чиик-даа болур ийин аан. Шупту чүве белен болу бээрге, магазинниң коллективин чыггаш, япон дуржулганы ажыглаар талазы-биле тайылбырладым. Садыгжылар-даа, ажылчыннар-даа кезек када аамайжый берген чүве дег ыыт чок олурлар. Элээн болганда, чүдүрүкчү оолдарның бирээзи, чүдүрүкчү дээр ханы грузчик деп турар, ындыг таптыг-даа болак бе. Эртине: «Силерни хойткуну хүннүң-даа эттеп соп болур ышкажыл» – деп, моң кара чудуруун көргүзүп, ылавылады. Ылавылаар дээр ханы уточнять дээн. «Ийе» – деп, бажым согаңнадым. Согаңнадыр, бажын согаңнадыр дээри ханы кивать головой деп тур. Ол хире моң чудурук-биле мени үстүрер болза, так кайы хире аарышкылыг ийин аан деп бодап кагдым. Ол-ла хүнден эгелээш, ал-ла сагыжым манекенимде апарган. Кым баштай хол дээр эвес деп сонуургап, ырактан тегерип чоруп тур мен. Тегерер дээрге чүү дээн чоор? Тегерер. Тегерер. Ханы кружиться, описывать круг, обходить, делать обход, присматривать дээн-дир. Разведывать, наведываться. Эргиир деп база болур-дур ханы. Тегерер, эргиир. Тегерип каап чоруп турар. Ындыг-дыр. Баштайгы ийи-үш хүн кым-даа хол дегбеди. Дуржулга амыдыралга боттанмайн баар ол чоор бе деп сестип эгеледим. Чүдүрүкчү оолдарны сак ончуп каапканым хүн манекенниң ужазынче бир кижи тепкен болду. Шинчилеп көргеш, чүдүрүкчү эртинениң сапыының изи деп тодараттым. Магазинде оон өске сапык кедер кижи-даа чок. Будунуң улуу дээрге мырыңай андазын бизи дег амытан болбас ийик бе? Хы, магалыг-ла эртине-дир деп хорадап бодап кагдым. Ооң соонда-ла манекенге эттээшкинниң истери улай-улай көстүп эгелээн. Ужазында сапык изи дээрге эңме-сан чок. Чүдүрүкчү эртинениң ажылы-ла болгай. Кымдан артык менип турарын, кымдан артык менип турар кижи ол дээн-дир. Ам менип дээрге ИКЛМ. Менир дээрге ханы поступать самовольно, самовольничать, бесчинствовать дээн-дир. Менир. Ынай-ла чүве дээш, кижи-биле маргыжыр хей ол. Ынай-ла дээри ханы сайгарган бис, бичии-ле чүве дээш деп турар. Соонда-соонда мээң-биле маргышкаш, мен бодум көрүп турумда-ла, манекенни шанчыпкаш азы сөглепкеш баар апарганнар. Хөөкүй манекенимни кээргеп эгелээн мен. Сактырымга, мээң бодумну эттеп-соп, сөглеп турганзыг. Хөлүн эрттир кежээлеп турар кижилерни хемчээн алыр деп шиитпирлеп алдым. Ындыг кижилерни хензиг-ле черден чылдагаан каккаш, сагындырып, доңгулда берип, доңгулда дээрге ам, доңгулда дээрге выговор дээн хевирлиг аа. Доңгулда. Выговор, взыскание дээн-дир. Хөлүн эрттир кежээлеп турар кижилерни хемчээн алыр деп шиитпирлеп алдым. Ындыг кижилерни хензиг-ле черден чылдагаан каккаш, сагындырып, доңгулда берип, оон кедер эвес шаңнал акшазын казып октаптар апарган мен. Ооң-биле деңге садыгжыларның, ажылчыннарның манекенни эттээри дам барган. Хөөкүй овур-хевирин шуут оскунупкан. Кижи-даа таныыр арга чок. Чеже шыдажыр боор, коллективти дарый чыггаш, бир эвес сагыштыг кижилер болза, дорт чугаалазыннар, дидим. Манекен эттеп-соп турган херээ чок. Бодуңар эгеледиңер чоп, эш-директор, дей-дирлер. Чүү-даа чүве өй-чижектиг ийин аан, дидим. Боттарыңарның тыпкан оюнуңар-дыр. Манекен эккеп алгаш, ону эттеп-соп болур силер деп алгаш, Ам кээп аңаа хол деген дээш херек чок черге кижилер хемчээп турар силер» – деп, коллективтиң кежиги үнери үруң эни-биле үндүлер. «Бистиң-биле эдержип, кады ажылдап, бисти удуртуп шыдавас болзуңарза, чайлап бериңер». Чыыш соонда мээң манекенимни даштыгаар үндүр октапканнар. Каш хонганда мээң бодумну даргаларым эрге-дужаалымдан халап каапкан. Халаар дээри хан, халашкан дээри хан, демобилизация дээн кан сөс ийик бе? Ол ажылындан хостаар дээн кылган. Халаар, халап каапкан. Япон дуржулга ажыглаар дээш, ынчаар адым бажы хойган болбас ийик бе дээн-дир. Адым бажы хояр дээри ол чүү дээн ындыг сөс каттыжыышкын ирги, чоп бижип каар силер бе? Адым бажы хойган хан чугаалаар болза, анаа ынчап даап бодаар болза, чедимче чок болганым дээн калгы хээли чединде. Ындыг-дыр. Чаа, чиик чаагай-ла.